Ha. Talalok dek manangai ko, Mak Emet. Talalok manangai ko. Kalau awak sabagai laki-laki, weh, nan partamo bana iduik baraka, mati baiman. Iduik baraka, mati baiman. Cubolah pikia-pikia. Awak ko kalau ndak tahu iduik ka mati isuak doh, barajalah kamari. Nan dicari urang Suluak kini tarikaik mancari iduik ka mati tu teh. Kalau ndak dapek doh, ndak tahu doh iduik ka mati tu doh nan ka dituju. Ayo, babaliak ka surau sakali lai. Ndak yo dapek doh, baliak ka surau sakali lai. Bapikialah. Nan partamo bana awak ko iduik mancari raso dulu. Raso-raso apo nan ka diambiak? Dunia, akhirat kito paraluan. Cubo cari dek awak raso tu. Urang tuo-tuo atau guru-guru manyampaian apo makna di dalam itu. Masuakkan aia ka dalam galeh, galeh tu diisi aia, dimasuakan garam ka dalam. Baa rasonyo? Setelah itu dimasuakan aia ka dalam galeh, galeh tu dimasuakan pulo gulo ka dalam. Apo nan dapek di dalam itu dek awak? Itu panjang sejarahnyo. Ibarat awak di ateh dunia, laki bini atau suami istri, ataupun pacaran. Kalau ndak pandai carito, ndo bisa jadi malengket atau kasih sayang kan terjalin. Nah, di dalam itu, ambo sampaian. Awak ko adolah pandai silek lidah, partamo. Ibarat raso jo pareso tu awak harus tahu. Jan raso awak jo nan tahu awak, raso urang awak harus tahu. Raso urang tu lah nan ka disamoan jo awak. Tu kunci tu. Kunci. Kalau raso awak jo nan ka iyo eloknyo, ndo ka jadi. Raso urang tu nan ka dipelok jo samo jo raso awak. Nan acok urang barantam laki bini dek gara-gara raso tu lah. Raso santiangnyo surang, raso hebatnyo surang, raso rancaknyo surang. Rancak urangnyo ndak tahu. Rancak itu apo bisa dimakan tu apo indak? Ciek. Raso santiang awak surang. Lai bisa manarimo santiang awak tu dek urang? Jadi itu model e. Kalau bisa ditarimo dek urang, baru jadi dapek raso di situ. Kini kabanyakan urang baraduah atau bapisah dek gara maraso nan rancak surang, maraso santiang surang, maraso hebat surang. Awak ko kok dapek nak iduik di ateh dunia, nan dek urang diambiak, nan dek awak diagiahan. Cando itu bana parjalanannyo. Tapi ado apalah takilun mangecekan manuruik alua dangan patuik. Nan ma patuik nan ka disampaian diagiahan, nan ma nan indak ka diagiahan. Samo jo manyampaian kato rasio, kalau disabuik ando jadi kato rasio. Tuhan Allah manyampaian kapado Muhammad apo nan disampaian, "Tolong rasioan aku," kato Tuhan kapado Muhammad tu. Apo rasio Tuhan tu kapado Muhammad tu awak ndak tahu, baraja pulolah ka ma nan tahu. Awak ko samo awak jo lalu laki bini jo kini banyak nan bapisah. Gara-gara apo? Gara-gara santiang surang. Lah jaleh awak sabagai pimpinan di rumah tanggo. Kadang-kadang batahun-tahun barumah tanggo, awak pisah ranjang, itu haram hukumnyo. Hukumnyo haram. Apobilo awak ko merendahkan derajat suami awak atau laki awak, doso lah dapek. Apobilo awak mangancam-ancam laki awak, berselingkuh di balakang laki awak, narako jahanam manunggu. Hati-hati di dalam itu. Jan lai awak ko pisah ranjang, batangka jo susah iduik ka naiak, apolagi awak cando itu. Mambuek urang nan suami istri tu nan sakinah mawadah, itu adolah urang tu saiyo sajalan. Mawadah warahmah. Jadi, awak ko jan mangatoan enteng jo laki awak. Kalau pabilo awak ko badoso malawan gara-gara ka laki awak atau suami awak, itu awak tu lah mananti narako dakek awak tu. Jan ka mambaun asok sarugo lai. Gambar bayang-bayang iyo nan nampak. Ha, tu bana lah. Ambo sampaian. Kok dapek nama nan alah barumah tanggo, nan ado uwaik, tolong tunjuakan anak-anak awak, nama nan ka patuik dilakuan anak awak tu kapado suaminyo. Kalau pabilo awak ko indak ado manunjuak aja anak-anak awak tu doh, mako jatuahlah kapado lalai. Kalau sempat pangajaran awak kapado anak-anak awak tu gara-gara malawan kapado laki, mahino kapado laki, maremehkan laki atau suaminyo, itu narako jahanam lah taikuik ayah jo uweknyo. Kecuali satu, ditunjuak dek aja, dek ayah, dek uwek. Ndak didanganyo, lapeh tangguang jawab uwek jo ayah, tingga urang punyo badan manangguangan. Itulah nan ambo sampaian. Ambo bajalan ka Makkah tu, nan ambo caliak, nan ambo palajaran itu. Nan di pajalanan tu. Kalau nan di Makkah tu lain pulo jalannyo. Di Madinah lain pulo jalannyo. Sumbayang urang, sumbayang pulo awak. Bukan sumbayang urang, sumbayang awak. Kalau lah tibo waktu awak sumbayang pulo, urang tibo waktu sumbayang pulo, cando itu bana. Ambo sabagai kepalo rumah tanggo atau junjuang bagi suami, bagi istri, untuak suami, suami untuak istri. Ambolah kapalonyo. Ka mudiak kato ambo, ka mudiak, ka ilia kato ambo, ka ilia. Cando itu bana pegangan urang tuo-tuo manyampaian. Kalau ndak amuahnyo manjalanan parintah ambo, itu jatuahlah kapado dirinyo. Inyo kan punyo aka. Afala ta'qilun, manuruik alua dengan patuik. Kalau pabilo manusia ko ndak bisa ditunjuak aja, ndok makanan kito maajanyo lai. Malaikat ado di situ, ka mancatat apo-apo perbuatannyo nan dipabuek kapado laki. Cando itu bana, kawan-kawan. Kalau apabilo awak ko ndak ado maraso sayang kapado urang, urang ndo ka magiah raso sayang kapado awak. Apabilo awak ko ndak maraso cinto kapado urang, urang ndo ka maraso cinto kapado awak. Tuhan lah manyampaikan kapado Muhammad dalam itu. Kanalah diri angkau, kato Allah Ta'ala. Saparati itu mangatahui aku, kato Tuhan. Kalau apabilo awak mangana diri jo nyo, lah saparati itu awak mangatahui Tuhan. Apabilo awak mangatahui Tuhan, ingek kapado Tuhan, jalankan parintah-Nyo. Jalankan parintah-Nyo. Mangko didirikan laki-laki sabagai iman, sabagai pimpinan di rumah tanggo, ado bukan imam sumbayang. Yang imam tu di rumah tanggo nan mandidik lahia jo batin untuak istrinyo, maajanyo nan elok, manyuruahnyo karajo nan elok. Apo nan elok tu? Maantian tagah, malakuan suruah. Tu nan disampaian dek Tuhan Allah. Itu kalau malanggar, nan itu tu ado apalah takilun min kulu insababin, manuruik alua dengan patuik. Awak bisa bapikia di dalam itu. Apalah takilun tu aka, berpikir. Min kulu insababin, ado sababnyo mangko dipikirkan. Malawan kapado laki, apo yang terjadi? Mahino laki, apo yang terjadi? Kabanyakan di kampuang ambo iko, urang mahino lakinyo, laki urang nan dipujinyo. Dima ka amuah laki awak bausawo? Lah basusah payah laki awak, sanjuanglah. Jan sampai dipatahkan sumangaiknyo. Kabanyakan di kampuang ambo tu, mamuji laki urang amuah, nan laki awak baa. Hati-hati di dalam itu, kawan-kawan. Kalau apabilo awak mamuji laki urang, akhir-akhirnyo awak te ndak balaki jo laki urang. Kalau apabilo awak lah mangatoan nikah bahadapan muko dan dikatahui dengan saksi-saksinyo, mako halallah nikah kito dunia akhirat. Di subaliak itu, katahuilah nikah batin itu. Kalau apabilo kito ko indak mangatahui nikah batin do, itu kuranglah elok eh. Guru-guru nan manyampaian wakatu itu kapado awak. Kalau lah apabilo istri atau urang rumah awak mamberi parintah kapado awak, itu tu inyolah jadi tiang. Mako jatuahlah awak ko sabagai imam di dalam itu. Nan imam tu ambo sampaian, ado nan imam sumbayang, ado nan manunjuakan ka nan elok, mangarahkan nan elok istrinyo. Iko di awak iyo, antahlah, ndak pandai awak manyabuik lai. Laki awak lah dihino-hino cando itu, diariah-ariah cando itu, diariak-ariak cando itu. Kok dapek awak ko eh, jan sampai awak ko cando itu bana. Lakuang lapiak sumbayang tu, batu lapiak sumbayang awak. Lakuang batu tu dek sumbayang awak. Yolah, tobaik kapado Tuhan, kato awak eh. Guru ambo nan manyampaian. Guru ambo nan manyampaian. Ndak ado arti e doh, kalau apabilo lakinyo indak sajalan. Nah, iyo dah, kawan. Iyo kan? Kalau ndak sajalannyo dalam itu doh, lakam lapiak sumbayang. Untuak tobaik ka Tuhan Allah. Apabilo awak ko menekan perasaan suami awak atau laki awak, mako doso sagalian doso itulah nan paliang gadang. Doso nan paliang gadang bagi awak agamo Islam adolah ka laki. Ka laki. Kalau pabilo awak lah balaki, barumah tanggo, lah dinikahno awak dek seorang, mako lapehlah tangguang jawab ayah jo uwek untuak manunjuak aja di dunia. Tapi pangarahan bisa inyo leh. Kok diajanyo ko dek uwek jo ayah, tau-tau berang laki, akhir-akhir berantakan di rumah tanggo anak. Tu nan indak mansatujui. Kadang-kadang ado lo minantu nan kurang seciah ko eh. Samo tahu je lah awak dalam itu. Tapi ambo di dalam kawan-kawan ambo nan manonton di dalam iko, kalau ambo sampaian, ayo tolonglah paciak arek-arek, panggang, ganggam taguah lah. Ado ayat mangecekan cam itu, "Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu," kato Tuhan, "bagantuang peganglah dengan tali Allah dari dunia sampai akhirat, di ateh alimu nan awak tuntuik." Apo alimu nan awak tuntuik? Kalau apabilo awak dari kaciak sampai gadang ndak ado manuntuik ilimu, samo jo lauak tukai awak suak nanti. Lauak tukai tu eh, mati tuo tajamu. Awak lah tuo tapi tajamu. Samo jo lauak tukai. Apo sababnyo mangko samo lauak tukai? Awak lah tuo, lah bacucu, cucu-cucu angguik-angguik namonyo leh. Batanyolah cucu-cucu angguik-angguik tu kapado awak. Apo sababnyo bismillah satiok pamuloan kato dijadian tu yo ngguik, wan, inyiak nan kecek, ndo lai nan tahu. Atau, "Nek, apo tu, Nek?" Apo sabab e awak mangko badoso malawan kapado laki awak, Nek? Ndo lai doh ambo malawan jo nyo. Tu jo suak nanti ka tajadi di awak. Ndo lai pangalaman awak nan barajan tu. Kalau pabilo awak indak baguru kapado urang di ateh dunia ko, mako lapehlah awak suak nanti tangguang jawab jangan urang. Datau jo guru awak. Ndak ado awak baguru kapado urang doh. Kalau jo setan awak bagurunyo, jo setan lo lah mamulang nyo suak kapado Allah Taala. Jo jin awak baguru, jo jin lo lah awak suak tantu lah. Tatapi dek awak ko, kok dapek namuah dek awak nan maaja awak tu yo urang lah. Urang lah. Kok sasek ajaran urang tu, urang tu nan ka kanai dulu. Cando tu bana pajalan guru manyampaian. Tu ambo sampaian di dalam itu, di dalam kaji, zatullah, sifatullah, zat di Allah, sifat di Allah. Nan ma bana nan zat Allah, nan ma bana sifat Allah. Tapi ambo ndak tahu doh. Batanyolah kapado urang nan tahu. Tu PR tu. Tanti balitan mati, hino kato Allah, kayo kato Muhammad, ha angkau Adam, kato Tuhan. Dima waktu itu mangeceknyo itu? Cando itu bana Tuhan manyampaian. Alah nikah wak jangan bini awak, ndo bisa awak tangguang jawab e doh. Ndo panah bini manikahan awak doh. Awak manikahan bini. Tu mangkado awak kapalo kaluarga. Bini ndak lo buliah ditampa-tampa doh, inyo dek kito sarah jo lah. Macam itu bana. Tatapi ingek di dalam itu, narako manunggu di palangkahannyo. Langkahnyo itu dihetong oleh malaikat. Dihetong oleh malaikat. Kalau ndak diado restu dari laki atau suaminyo tu. Awak ko indak buliah mailangan jaso suami awak. Ndak buliah engkar kapado suami awak. Sedangkan salangkah jo tanpa izin dari janjang kalua, lah tibo malaikat mancataik langkah awak tu. Maso indak buliah kecek laki wak. Ndo murah balaki tu. Mangando awak. Apo nan dapek dek awak di wakatu mangando kecuali mati mangando. Kalau pabilo awak mangando laki wak iduik, mako sesolah awak di dalam itu. Hati-hati. Nan kecek urang sanang mangando, sanang dima, tangguang jawab awak dima. Kalau pabilo awak iduik di ateh dunia sabagai padusi, diwajibkan barumah tanggo, iyolah barumah tanggo awak. Oh, kalau lah laki awak, suami awak, jan sampai awak mangecek indak suami awak. Jan sampai awak mangecek indak laki awak, badoso awak itu. Narako manunggu kito. Hati-hati di dalam itu. Apobilo ado izin kito dari urang gaek kito untuak nikah dengan seseorang, kito diizinkannyo nikah. Tahu-tahu dinikahan urang, itulah ado hak kito sabagai rumah tanggo, itulah suami awak. Balolah dengan elok-elok. Jan sampai awak mangecekan suami awak, indak suami awak. Tu ambo sampaian tu. Sabab ambo panah maaja bini ambo cando itu. Ha, kalau lah diaja bini awak cando itu atau istri awak cando itu, inyo ndak manjalankan, tasarah. Apo di dalam itu Tuhan manyampaian, "Ana, ana, anta, anta. Angkau, angkau, aku, aku," kato Tuhan manyampaian kapado Muhammad, bukan kapado kito. Kalau kito ko, ambo sampaian. Ambo sampaian. Nan sabana-bananyo. Cahayo, cahayo sia nan ka diambiak? Nur, nur sia nan ka diambiak? Kalau padusi ko maambiak cahayo, cahayo Muhammad, Muhammad cahayo sia nan diambiak? Nur, padusi ko maambiak nur Muhammad, Muhammad ko nur sia nan diambiaknyo? Harus tahu. Kalau apobilo awak mangatahui dalam itu, ucapkanlah, "La ilaha illallah." Putiah di lua, putiah di dalam, tarang mandarang dari ampu kaki, sampai ka umbun-umbun, sampai ka langik nan katujuah, sampai ka hadarat Tuhan. Iya kato, iyatul kalam namonyo. Tanyolah kapado urang, ndak masalah. Apo kagunoan itu? Batanyolah kapado guru nan lain. Jan dakek ambo. Kalau dakek ambo, ko ndak ka picayo, ko ambo urang baota. Di ota tu lah ambo maambiak. Sedangkan di dalam hati urang ambo tahu. Tapi sabagian, ndak sado e doh, ndak Tuhan mo doh. Tapi sabagian. Kalau awak dapek istri kareh, suami kareh, akhir-akhirnyo pacah di rumah tanggo. Masuakkan aia ka dalam galeh, setelah itu dimasuakkan garam. Setelah itu, dimasuakkan aia ka dalam galeh, dimasuakkan pulo garam. Diminum. Apo yang taraso? Manih. Ma yang dipandang manih? Kato-kato harus dijago. Kapado suami istri. Jan samo taga jo kaduonyo. Harus itu. Nan istri awak ko diwajibkan dek awak mautusnyo solat atau sumbayang supayo nyo kito ko di doanyo kito ka mapai. Kalau pabilo istri kito ko sumbayang, untuang-untuang kito ikuik lo sumbayang. Yang partamo bana kito dulu sumbayang. Baru inyo. Ako nan padek-padek jo nyo. Ha, tanyolah kapado urang nan PR-PR tu, tanyo, nan indak tahu umua tu, tanyo kapado urang. PR tu. Mangkado sanang ati istri awak, laki awak, ado cari caronyo. Baa caronyo? Lunakan gigi pado lidah. Harus. Kalau laki awak kareh, awak marandah. Awak marandah, itu adolah mananti urang yang beriman. Kalau awak lah jatuah yang ka beriman, dunia akhirat ka mamegangnyo. Kalau dunia jo awak kajanyo, ayo awak jo bintang indak. Tu mangko disabuikan urang tuo-tuo atau sejarah-sejarah, tak tahu maka tak kenal, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Ha, tu modelnyo. Cando tu modelnyo. Kalau bini awak ando inyo ka awak, jan dipaso-paso, tu ndak buliah. Sarahan untuang kapado Allah. Sebab pidusi ko adolah ambo sampaian, kalau ndak kito lakinyo, ndak kito suaminyo, ka diagiahan ka babi ndak mungkin. Harusnyo amuah. Apo sababnyo amuah pidusi ko dengan kito? Tu PR, carilah. Carilah. Ndak bisa pidusi ko ndak amuah kapado kito. Sedangkan kuciang jo, caliak kuciang. Ndak amuah doh, dipasonyo dek lakinyo. Itu alam takambang jadi guru. Kalau pidusi atau manusia, harus amuah, karano inyo punyo aka. Pidusi ko dilahirkan ka dunia ko dek Tuhan Allah, adolah untuak kito. Tapi kitonyo nama, nama. Ah, jan sumbarang sajo. Kalau awak ko, nan partamo bana, kalau lah basuami istri awak, nan partamo bana, tanamkanlah kasiah sayang tu di dalam hatinyo. Awak yang mananamkan, bukannyo ndak tahu tu doh. Kalau apabilo kito tanamkan kasih sayang di dalam hatinyo, nyo ndak tahu doh. Sempat nyo bapisah dengan kito. Sahari, 7 hari, saminggu namonyo tu, sabulan, satahun, sampai nyawa baambuih, nan di dalam tu tetap ado kito. Picayolah tu. Picayolah. Kalau apabilo kito ndak mananamkan itu ka dalam diri istri kito, mako kito ko susah jadi. Kalau aka jo kito pajalanan ka jo bini kito nyo, bacakak jo tiok sabanta. Bacakak jo tiok sabanta. Hasilnyo ndak lai doh. Kalau kami siko terjadi dulu, alah tuo-tuonyo. Ndak yo, kawan. Di siko terjadi pisah ranjang namonyo. Lah tuo pisah ranjang jo suaminyo. Ka mungkin tu. Astagfirullahalazim, la haula wala quwata illa billah. Yul aliyul azim. Ndak dapek kuaso kito sabananyo tu dia, bro. Allah Ta'ala nan bakuaso. Tahulah. Kalau pabilo kito lai diagiah nafkah dek suami kito, jan sampai mangecek indak panah diagiahnyo, mako jatuah kapado doso. Jatuah. patuah kapado doso. Ambo guru ambo nan manyampaian tu. Bara lamo, saminggu ndak pisah ranjang, eh, kawan? Saminggu pisah ranjang agak lah tu. Ado pulo nan kini, nan kini tajadi, alah tuo lo pai ka rumah dunsanak, kawan. Lah tuo pai ka rumah dunsanak. Di waktu matah mudo samo jo urang rumahnyo atau istrinyo, ndak taunyo jalan pulang tu. Apo namo awak tu? Ingek awak, ingek. Dan baitu juo awak suami istri. Janlah bapisah lo awak mangkadokan sayang. Itu susah tu, kawan. Jan sampai awak bapacaran beko lah bapisah lo mangkado manyasa bapisah. Nauzubillah min zalik. Itulah ambo sampaian tu. Tu nan sabana-bana, tontonlah iko sampai sudah, ndak masalah. Untuang-untuang ado makna e, nan indak ado makna e, elok kapado kito doh e. Tak simpan di siko doh, buang bisuak ka tangah aia nan paliang gadang anyuik jo api-api tu. Ha, cando itu bana ambo manyampaian. Ha, iyo. Ha, cando itu bana ambo manyampaiannyo, kawan. Kalau nan di awak ko, iyo nan sabana-bana iyo nyo. Awak kalau berang urang ka awak, berang meh lah, ndak masalah. Awak nan takuik urang berang, nan takuik nan berang awak, eh. Adolah Allah Taala nan berang ka awak, jadi takuik awak tu. Tapi kalau urang berang juo lah, ndak masalah tu. Sebab, iduik awak bukan karano inyo. Mati awak bukan karano inyo. Nan takuik awak karano Tuhan berang kapado awak. Tu kalau awak pai ka surau namuah, nan partamo bana sudah urang katubah, mamintaklah sacaro awak dahulu. Apo nan dimintak dek awak? Tarimo kasih, ya Allah, atas pangarahan saudaro aku yang Kau dirikan di hadapanku, agar barakaik ado tasimpan di dalam hati awak, paguno dek awak. Hanyo karano Engkau, ya Allah. Kok tambah-tambahlah doanyo, ndak masalah. Iko sudah pulang di surau, kadang-kadangnyo sumbayang Jumaik. Antahlah barang urang nan taambiak, antah arato nenek nan taambiak. Ndak tahu awak lai. Tu hati-hati di dalam itu. Kalau apobilo kito lah tahu, kito lakuan juo, apo hukumnyo? Batanyolah kapado nan tahu. Kalau awak ko, yo, nan partamo bana, nan saketek-saketek tu harus awak mangalami. Bukan awak manyingguang-nyingguang urang ko, indak. Sebab awak bajalan. Ambo bajalan karano Allah tu, eh. Ambo sampaian lapeh ka Makkah ambo. Ambo nan ambo cari palajaran, alam takambang jadi guru, pedoman iduik bagi awak. Itu nan ambo cari pajalanan kini. Kalau Rasulullah bajalannyo mangembangkannyo, ambo balajar ambo dalam itu. Itulah kiro-kiro. Di Makkah tu samo kayo jo urang sadonyo. Samo bansaik jo sado lah. Tapi di ma? Di Masjidil Haram. Di Madinah ciek. Iyo, di Madinah. Awak harus tahu tu. Samo kayo je, samo bansaik je, samo balanjo je urang situ nyo. Ndak ado urang bansaik sinan, ndak ado urang kayo, samo kayo, samo bansaik. Ini di Masjidil Haram jo di Madinah tu. Tampek pusaro Nabi Muhammad bana tu. Samo. Kalau apobilo awak ko di Makkah, apo karajo awak di siko mungkin di sinan tabaoan. Elok karajo awak di siko, elok lo pulo sinan. Banyak awak manolong urang di kampuang awak, manolong urang lo awak di sinan. Tu tarbukti tu. Tapi bukti dakek ambo baru, dakek urang lain ndak tahu ambo tu. Sabab itu nan ambo carinyo. Nah, itulah nan ambo sampaian. Setelah itu, nan ambo sampaian bakali-kali tu, nan laki awak, suami awak, tolonglah puji. Tolonglah banggaan. Jan sampai suami awak dikecekan kapado laki, suami awak tu ndak suami awak, kapado urang. Ndak buliah. Ndak buliah. Haram hukumnyo. Sabab di ateh dunia weh, kullu nafsin zaiqatul maut. Ingek dalam itu. Sagalo yang banyawa akan marasoan sakik jo mati tu, awak harus tahu tu. Harus tahu. Bilo awak ka sakik, apo nan ka disadioan dulu? Harus tahu. Ijan lah sakik awak baka bausaho, kawan. Kalau lah sakik awak ka bausahonyo. Samo jo urang awak batu sakik dicaliak dek urang diangkuiknyo roti. Cando itulah kio-kio. Ndo ado hasil eh. Ambo untuang-untuang sok nanti dunsanak-dunsanak atau kawan-kawan ambo nan mandanga iko, untuang-untuang adolah dapek palajaran di siko. Kok indak pun ndak manyada doh, tapi mamintak dapek palajaran lah. Jadi di awak ko, kalau awak santiang surang jo ndak amuah. Hebat surang jo ndak amuah. Jadi nan di urang iyo pulo, nan di awak iyo pulo. Awak ko harus batuka pandapek jangan urang. Tapi nama urang nan ka bisa dituka pandapek tu? Jan sampai awak ko dijerumusan urang, mangaratilah. Iko ko adolah nan manjagonyo malaikat ko. Kalau ndak picayo, kadang-kadang taimpok awak dek, kadang-kadang dek kayu, kadang-kadang ndak pacah, gitu. Apo nan taucapan dek awak dalam itu? Peganglah itu. Ndak pacah kadang-kadang. Acok tu. Mula acok tantuak kapalo mu, eh. Tu mako dah cando iko, namo otak e kajo ni. Tapi buliah. Diikuikan buliah indak. Tapi nan ma nan satuju ikuiklah. Palajaran bagi awak. Ciek lai ambo sampaian ko ampia tarakhir ko lai, Wak. Ampia ka tarakhir ko lai. Kito manolong urang. Urang manolong kito, tu harus terjadi. Ijang kito memang manolong urang, supayo jan jadi upetan bagi kito. Urang tu badoa, apo doanyo? "Ya Allah, ya Tuhan, arahkanlah urang manolong ambo. Nan ambo manolong urang ndak." Tu, apo namo doa tu? Tajam sabalah. Jan ko dapek. Ditolong awak di urang doa awak tu, eh. Ditolong pulo urang di dalam niaik awak. Cando itu bana awak. Cando itu bana niaik. Iko ndak. Lah mancalon anggota dewan. Bajanji ka mancaliak cucu kamanakan atau dunsanak atau kawan-kawan. Elok pupuak jo mangecek. Rayuan saribu satu samo jo malamar anak gadih. Tahu-tahu hasilnyo nol. Apo lamaran di anak gadih dan apo lamaran di batu malamar untuak manolongnyo? Ambo isuak ka manolong kawan, suak apo di ma tatumbuak. Ambo lah panah tajadi tu, kawan. Lah panah tajadi. Dapek kecelakaan ambo dulu. Dapeknyo batugas. Pai ambo ka rumahnyo. Ado satpamnyo. Apo keceknyo? Lalok ambo dulu. Tu nan keceknyo. Terjadi. Kok awak ko dapek ndak niaik di dalam ati awak tu, eh? Tolong tanaman. Ko contoh e, kini ko kito ka mamiliah bupati namo ataupun calon bupati. Jan awak yang mintak tolong, kawan tu mintak tolong pulo. Samo-samo ndak tu. Jadi jatuahnyo tolong-manolong. Di ateh dunia ko diutus oleh Tuhan, hablul minan nas. Hubuangan sasamo manusia ko wajibkan kito tolong-manolong. Ha. Tapi kalau mambayia jo pitih, kito ndak sah manang kito. Tetapi di dalam tolong-manolong, apo juo seginyo, ndak talarang doh. Ha. Ndak talarang. Dan baitu juo awak di rumah tanggo. Rumah tanggo kalau ndak tolong-manolong, ndak yo jadi. Kadang-kadang awak ko ndak kok dapek sabagai rumah tanggo yo dipuji mamuji. Puji mamujilah. Dan baitu juo awak ko mancalon kok duduak awak sok nanti. Tapuji wak dek urang ndak awak duduak. Ijang jadi upetan. Tu bana nan ambo sampaian. Kalau kawan-kawan ambo nan mancalon kini ko, ado pirasat nan manyampaian, apo pirasatnyo itu? Tapi tarasio di ambo, bagi ambo. Manjamin ambo ndak bisa. Tapi kalau dalam sipaik tolong-manolong, insya Allah Tuhan mangabulan parmintaan awak. Sabab Tuhan bajanji di dalam itu atau manyampaian dalam itu, hablul minan nas. Hubungan sasamo manusia ko harus tolong-manolong. Harus berbaikan. Kalau pitih wak agiah cando iko awak tatangkok. Tu sampaian kawan, kalau lai sok agiah-agiah pitih tu awak sampai kapado ambo, ambo tukang rek apo-apo eh. Anu-anu itu. Itulah, picayolah kawan tu. Ambo kalau ambo yo ambo kecekan, tapi antahlah sudah. Pidusi je lah ambo kecekan dulu. Kalau sempat inyo ndak inyo kapado ambo tu. Rasah buliah. Sabab Tuhan lah manyampaian di pidusi tu untuak ambo. Tapi nan mano untuak ambo tu nan rasah. Nan indak untuak ambo ndak usah doh. Ha. Kok dapek ndak kito ko di ateh dunia? Yo nan hablul minan nas tu, tolonglah pacik tu. Kok lai awak ditolong dek urang sok nanti, dek dunsanak kito, dek kamanakan kito, dek kawan-kawan kito. Pujilah. Ha. Pujilah. Bukan riba dipuji tu. Halal dipuji tu. Iko ditolong dek kawan-kawan, nan tahu lah bantuak puncak iduang lalu di muko rumah, kadang-kadang batutuik kaco oto tu. Ha, namonyo tu. Kalau manolong urang tu dengan hablul minan nas tadi, ado nan ka disampaian kapado urang tu. Insya Allah terjadi, kato Tuhan. Kalau apabilo awak ko, kalau mananam awak, mananam tumbuah-tumbuahan lah salalu. Ditanam padi mungkin kambia nan ka tumbuah buah arai. Buah kambia mungkin. Ditanam kambia padi buah arai kikiro. Cando itu banalah rasio di dalam itu. Kalau nan kini ko yang mungkin kini, urang ditolong, awak ditolong pulo. Jan manolong jo aia liua. Buliah manolong jo aia liua, tapi dengan iko, dengan hati. Dengan hati. Hati mah hati nan barasiah. Kalau nan barasiah tu kana mangana tu. Kabanyakan kito di ateh dunia ko, eh. Di ateh dunia ko. Tu ado salah, ado anjang tu. Kalau pabilo kito ndak elok tu, eh. Manyalak, lah ado bukti tu. Disalak ai kito. Nyampaian itu baru tu ah. Kok disampaian tu ka ujuang, timo dicakui kito ni. Ah, tu bana lah budaya anjiang tu. Di anjiang. Kalau pabilo kito maingek jaso kawan-kawan awak atau dunsanak awak, insya Allah. Kalau pabilo awak ko indak maingek jaso kawan awak, indak maingek jaso dunsanak awak, mako awak ko ka lapa jatuah. Lupo jo diri. Nan urang manggaya jo, nan awak indak jo. Itulah kiro-kiro ah. Jadi, kalau lai nan mancalon tu nanti, hati-hatilah, pagunolah hablul minannas. Nama hablul minannas nan ka bisa manolong dengan itu. Kalau pabilo kito manolong urang ko, kito ditolong dek urang. Dengan apo manolong urang? Tahu? Itu ndak sado urang nan tahu tu. Sabab ambo lah manyampaian kapado urang. Apo nan ambo sampaian, kalau ditolong awak dek urang di caro iko, apo nan tarjadi? Lai ambo hok nolong urang kiro-kiro. Tapi jauah, ambo sampaian bana ko ndak mungkin. Kalau diagiah inyo pitih, lai amuah manolong kawan isuak, ambo sampaian. Nan pitih ambo tarimo, tapi alun tantu leh. Nah, iyo tu kawan, yo. Ha. Tu nan sampaian, eh. Tapi kalau dengan iko, lamo takana dek inyo, tu lah kiro-kiro ditanam awak ka diagiah. Kalau pabilo urang mananam budi, tetap budi baleh. Pabilo urang mananam jaso, tetap jaso pulo baleh. Apabilo awak mananam utang ka urang, tetap utang pulo baleh. Picayo, hati-hati. Tapi, ambo sampaian, jan sampai lupo. Jan sampai lupo. Nama nan mandapek itu suak manjamin mun indak. Insya Allah jauah, untuk 90%, tingga 10 lai, jauah tu nah lah manjawab itu. Samo jo mancukuik 100 ciek, 99 Tuhan manjadinyo. Tapi kalau itu idenyo, insya Allah. Tapi nan ma nan dulu jo lah maagiah ide itu dek kawan-kawan. Tapi ide tu tahu apo nan ka diagiah. Kalau disampaian ko banyak bana urang nan tahu, ndak lo lamak dek awak. Jatuah ai awak ko tolong-manolong. Sabab lah banyak nan basampaian, kalau pabilo awak tolong-manolong, lai amuah awak nolong urang. Itu diwajibkan, kato jawab eh. Apo sabab wajib eh? Hablul minan nas. Jawab eh kapado ambo. Tu mangko yakin, Bu. Lah, tarimo kasih kawan-kawan. Jan bacakak-cakak juo di rumah tanggo. Kalau mancalon awak, ayo sipaik awak tolong-manolong lah. Kalau awak duduak, ingeklah sia manolong awak. Jan sampai awak mailangan jaso kawan, jan sampai awak mailangan jaso suami awak. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok lai talao ka naiak, taresoh ka turun di kato-kato ko, ambo mohon maoh sagadang-gadangnyo. Kapan paralu sagadang Gunuang Pasaman ambo minta maoh.